Diablo, mano, a veces la gente cree que nada más somos nosotros la gente porque hablamos que somos traicioneros, loco. Hasta las máquinas son traicioneras. Oye, yo no le estaba pasando la aspiradora al carro mío ahí, loco. Entonces me da deseo de ir al baño, me da deseo de ir a dar una cagadita, la mujer está ahí al lado y me dice que ella me iba a ayudar a pasarle la aspiradora dentro del carro, ¿no? Y me voy confiado a cagar y cuando viene la maldita aspiradora, me jaló el número de cuenta de una tipa que yo tenía ahí que le iba a depositar ahorita. Entonces la aspiradora jaló el papelito, loco, con el nombre de ella, número de cédula y todo. ¿Y dónde tengo la maldita ropa ahí? Por la maldita aspiradora del diablo. Mira. Ah, ahí me... Diablo, de mi mamá que no hay cama, loco. Maldito bobo. Qué azaroso viene y me vende esa aspiradora, mira y qué barata, loco. Mira lo barato que me salió a mí esa aspiradora, mira. Mira, maldita ropa recogida, ¿no?